Balanız menkı, menkı değil mi? Menkı mesle de balanız. Menkı mesle de. Neye? Dırs koyun, kalay boladı özüm. Özü ağır balı bolsa. Ağır uzat da, özü meni görette, ağızına yen aytan. Немерем баламынан емес. Осылайша қазғұрты кейуана кеселі бар баласына бәледей жабысқан жандардан араша сұрап хабарласты. Мен қайтып кеткен қатынды қайтып әкелген мен өмірімде жеп тұрмын. Дәрі бергенде болдым ғой мен. Ол дәрілер өтірік қойды. Емдеу үшін емес, керісінше әсерін тигізген екен. Мынау жаңа дәрі беріп осында қылған үшін мен мейірімді. Ақ айтам мен. 35-ке келіп соны сол жерде көре алмадыңыз ба? Жоқ, көре алмадым. Көзім сол кезде білмей көр соқыр болды, көре алмадым іште. Айтайын ба неге ондай болған? Кейін я тоқмаймын дегенім жоқ деді. Алдады. Ақиқатты білуге ұмтылу ұят емес. Ұят емес. Ал балаға қарамау, бақпау міне сол ұят. Сейсенбі күні КТК-да.